Ufpasse natierlich! Is doch klar. De Lehrer Walter, schun e bissel alt, geht spaziere heit im Keschtewald. Do kummt en Mann mit eme Bart vorbei. Der sieht den alte Walter glei un redt en a. Guten Tag, Herr Lehrer, ich war mol Ihrn Schüler un Verehrer. Besinnen Sie sich noch? Vor 20 Johr? Mein Name, der is Gottlieb Anton Klohr. De Lehrer Walter, immer Mann vun Art. Bei mir, do waren Sie Schüler, han awwer noch kee Bart. De Klohr: Dort war ich im Gsicht noch nackig. Sie kennen mich, ich war doch der kleene Zackig. De Lehrer Walter geht halt uf en ei. Ach, de Klohr. Wie geht's? sagt er so zum Schei. Gut geht's, Herr Lehrer, des sieht doch en Blinner. Ich hab e liewi Fraa un 14 Kinner. Was, 14 Kinner? sagt de Lehrer druff. Ha! Un do geht em de Sefesieder uff. Mensch, jetzt erkenn ich dich, so sagt er gfasst. 14 Kinner? Ha! Du hoscht in de Schul schun net richtig uffgepasst.